60 più altri 20 60 qui e 20 di qua anzi no 20 sempre meno 20 rimetto anch'io e questo è di tutti è una mano stupenda girate velocemente è una mano molto ventiera c'è un ballo ancora io e te ok adesso il resto è vostro parola parola ah no il passo 25 più più all in ragazzi questa è una mano allora sei fuori colore quasi vada dai ricky porca troia ricky due carte ricky vaffanculo ricky no ricky non l'hai piazzata nel culo ricky lo so ricky eh sì figa con 3 4 quinti di colore cazzo ciao busi sempre 4 io vado a pisciare io vado a pisciare